Y awe nos ta na Eagle Beach caminda cu e trabounan ta den nan fase final. E trabou special haci akinan ta di renoba e santo blanco especialmente bou di e matanan di druif. E santo aki resulta di ta hopi satura y el a cambia hasta di color, nos tur por wak esey den e decadanan cu tabata tin campamento y cu lamentablemente nos mester bisa y admiti cu ta nos mes a daña e calidad di e santo y bunita beach akinan. Pues awor akinanan nos a inverti den esaki, ta un trabou cu no a worde haci pa hopi, hopi tempo, no ta un trabou cu ta bay worde haci dentro di poco tampoco, ta un biaha den hopi tempo bo ta haci esaki y DOE a percura pa haci e area limpi y por basha e ora e santo blanco nobo riba dje. Y for di locual cu nos por mira caba, awor akinanan bo ta weita keda trece un esfera masha bunita, masha agradabel, especialmente pa esnan cu ta desea di pasa un dia dushi na lama, disfruta di nos beachnan y sinta un poco den sombra bou di mata di druifnan aki. Y nos a comprende cu turistanan tambe ta mira cu asina cu e santo worde basha, nan ta weite como un tapijt blanco cu nan por pasa nan dia riba dje. E ta halando hopi atencion y esaki ta algo cu ta haci nos hopi contento. Ariba nos agenda nos tabatin diferente proyecto y un di nan tabata revitaliza, renoba nos beachnan, nos playanan. Pasobra esaki ta nos materia prima pa nos turismo. Pero na binti binti nos no ta tin suficiente santo blanco, nos ta tin suficiente fondo aloca pa e proyecto aki. Pero na binti 21 nos minister president a aloca suma y nos a cuminsa na prome colecta santo cu a basha fide santo di pou na Barcadera den waf di Barcadera. Y nan nos a logra saca den 2021 18,000 kub, pa cual ora cu nos a caba di saca 18,000 kub aki nos a inicia e trabounan di sefte santo, hacié limpi, prepare pa nos por bin drecha nos beachnan. Nos a cuminsa cu e prome beach cu ta Arashi, unda cu nos a hiba 560 yarda di santo blanco, pero prome cu nos a pone santo blanco nos a dicidi di cambia infrastructura di drenahe di awa na Arashi. Pa e simple motibo ta pasobra awa di e parkeerplaats ta core cu shushi trece riba e lama y shushi nos beach y ta causa erosion riba e beach. Nos a pone tuberia hibe den e rooi mas pa nort y e ora ey nos a drecha e beach aki cu e santo blanco. Y hopi importante ta tambe cu manera mi a bisa caba kico ta constitui un strategia di desaroyo turistico efectivo, e ta importante pa nos pa pone atencion riba desaroyo di nos producto turistico pasobra nos ta inverti como pais Aruba pa medio di ATA, nos ta inverti hopi den atrae bishitantenan pa nos isla. Y un strategia efectivo ke men cu e placa ey cu bo ta inverti pa bo atrae bishitante mester traha mas hopi cu ta posibel pa bo. Anto con e ta traha mas hopi cu ta posibel pa nos como Aruba ta si e bishitante a scoge nos destinacion, e ta yega akinan, e tin un experiencia fantastico, e ta keda contento, satisfecho y e ta bay bek y bira un gran promotor di Aruba.